Bones, Play Presta, bienveníos al tercer capítulu de La Xugada en Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar d'un equipu del que nun se puede falar mui alto nesta ciudá. Del Real Uviéu. Y ye que nel fútbol, si non hai rivalidá sana, non hai piques. Y ye que'l Real Uviéu ye l'eternu rival del Sporting de Xixón. Esti club naz en 1926 y xuega los sos partíos nel Estadio Municipal Carlos Tartiere. Actualmente compite na Segunda División y esta ye la 33 edición que compite na segunda categoría más alta del fútbol español. A escala internacional ye la cuarta entidá asturiana más lonxeva. A nivel nacional, ye unu de los equipos históricos del fútbol español, xugando 38 ediciones en Primera División dende la so inauguración en 1929. Ta nel 17u puestu de la clasificación histórica. Nos sos éxitos deportivos alcontramos cinco títulos de Liga na Segunda División. Tamién tienen una Liga na Segunda División B na temporada 2014-2015, que ye l'añu del so ascensu, así como varies tamién lligues de Tercera División, qu'agora mismo, pos, non m'alcuerdo d'elles. Tamién ye obligatorio destacar les sos tres terceres posiciones na máxima categoría del fútbol español, nes temporaes 1934-1935, 1935-1936 y 1962-1963. Tamién tienen dos semifinales de Copa nos años 1934 y 1946 y, a escala internacional, una única participación na Copa de la UEFA en 1991-1992. Y un minuto después, Berto va a caer en el área genovesa, impulsado por Signorini. Nos sos xugadores históricos podemos encontrar xugadores de talla como Lángara, Herrerita, Cervero, Michu, Onopko, Dubovsky y Banania, entre otros munchos más. La selmana que vien falaremos de más fútbol asturianu. ¡Vémonos!